semua, balik lagi ke channel ini. Kali ini saya akan berikan tutorial gitar lagunya Alan Walker yang judulnya tuh In Your Eyes ya, atau Di Matamu ya teman. Oke teman-teman, sangat gampang sekali chordnya. Hanya ada 4, E minor, C, G, dan D. P habis ya. Oke teman-teman, nanti ada bagian kayak gini. Kalian boleh pakai strumming down aja bagian debatnya yang itu boleh pakai strumming down aja atau petik kayak gini. Nah kalau saya pakai yang petikan ya teman-teman. Jadi petikan itu caranya senar bass ini dengan senar nomor 32 bersamaan petiknya. Kayak gitu ya. Oke, nanti bagian genjrengnya di bagian tengah ya. Nanti refnya aja kita langsung main bagian genjreng. Sekarang kita di bagian intronya ya teman-teman. Itu, sorry, ini D barusannya. Bagian lagu yang pertama. I could never live without your love. Hug me close, don't ever let me go. Something happened when I'm close to you. All my trouble, they'll start to fade. That I feel it, that I hold on to. And what always get me through the day. Oke, kalian kalau main mau di refnya ini main genjrenga, main petikan sama aja ya. When I'm close and down aja. Nah, tapi di sini saya langsung mainkan pakai strumming andalan ya, lebih enak kayaknya teman-teman. Kayak gini. Down, down, up, down, up, down, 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 up. Oke, ke refnya ya. When I'm lost in the madness and I can't breathe, and the world on my shoulder, I stay with you. In a flame, in a fire, lift me up and kiss the sky. There's a way, there's a light. Oh yeah, dalam setiap. Nah itu bagian refernya Rafiyama sama aja ya, chordnya kayak E, C, G, D. Gitu, diulang 4 kali terus diulang lagi bagian refnya. When I'm lost in a man. Oke teman-teman, seperti itu ya. Semoga ini dapat bermanfaat untuk kalian yang sedang ngulik gitar lagu ini. Terima kasih.